Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ үс этээстээх 4000 квадратный метрэ иэннээх, күҥҥэ 200 ыарыһаҕы көрөр поликлиника дьиэтэ Доруобуйа национальнай бырайыак иитинэн тутуллан 2023 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Улуус эмтиир эйгэтин сайдыытын биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Таатта эмтиир эйгэтин 4 сыллаах устуоруйата бу икки этээстээх мас дьиэни кытта ситимнээх. 1983 сыллаахха бастаан стационар, онтон 89 сылтан поликлиника буолан үлэлээн кэлбитэ. Бу дьиэттэн доруобуйа харыстабылыгар саҥалыы сыһыан, улуус эмчиттэрин иннигэр саҥа саҕахтар, ааҕан-суоттаан үлэлээһин, эмтээһин хаачыстыбатын тэтимин, тиһигин төрдүттэн тупсарыы соруга турбута. Россия үрдүнэн ирдэбил кинигэр турбут Доруобуйа национальнай бырайыак бары хайысхаларын олоххо киллэриигэ үгүс үлэ ыытыллыбыта. 2021-23 сылларга Саха сирин доруобуйатын харыстабылын бастакы сүһүөх звенотун саҥатытыы программа иитинэн поликлиника саҥа дьиэтин тутуу 2021 сылтан саҕаламмыта. Икки сылтан ордук кэм иһинэн үлэ үмүрүйэн, 2023 сыл сэтинньи 29 күнүгэр дойду президенэ кыттыылаах үөрүүлээхтик арыйбыппыт. Балыыһа аныгы комплекса кыһамньылаах поликлиника саҥа ирдэбиллэрин учуоттаан тутуллубута. Эмтиир дьиэҕэ киирэр сир пациеннарга табыгастаах буоларын курдук оҥоһуллан, лифт үлэлиир кэҥэс кэтэһэр саала баар. Исписэлиис быраастар кэбиниэттэрин сэргэ компьютер томографтаах, рентгеннээх, УЗИ, ФГДС курдук ыарыыны мунааҕа суох уонна эрдэ быһаарарга бастыҥ аппарааттар төһүү буолаллар. Маны сэргэ стоматология, лаборатория, күнүскү сытар балыыһа барыта биир дьиэҕэ баар буолбута хайҕаллаах. Бу биһиэхэ стоматологияҕа саҥа аппарааттартан АФС стоматоскопия диэн кэлбитэ. Ити билигин онкология наһаа үрдүктэ. Ол онно айах бааһыгын көрөбүтүгэр туттабыт. Ити саҥа киирии буолар биһиэхэ. Ол курдук өссө эбии оттон рентген аппараат кэлбитэ дии. Ону кэлбит настеннай. Онон эмиэ оттон тииһи түһэрэн эмиэ үлэлииргэ туттабыт. Согласно национальному проекту «Здоровье в приоритете» мы получили полный комплект офтальмологического оборудования для детского и для взрослого кабинета. Это начиная от мелкого инструментария до дорогостоящих диагностических аппаратов. У нас есть авторефрактометр, щелевая лампа, пневмотонометр и мелкий инструментарий, различные офтальмоскопы. Хочу заметить, что у нас пневмотонометры есть в других кабинетах. Это в кабинете у терапевта и в кабинете медицинской профилактики. Мин былааны дерматолог буоламмын самое главное харахпынан көрөр буллаам ди. Онно ол харахпынан көрөрбөр образованиялары игин көрөргө маннык туох бар улаатыннарар дерматоскоптар игин баллар. Игин араас көрүннэрэ бар. Хаамай туттарым, конечно, ручной. Аны выездтарга инде барарга удобно, холобур. Манна туспа смотровой кабинеттаахпыт, онно медосмотрдары көрөбүт, онно венерологическай өттүнэн обращайся гынар ыаралаах дьоннору эмиэ көрөбүт холобур. Лаборатория өттүнэн биһиэхэ элбэх баай хаҥа анализ эмиэ киирбитэ, ол же венерологическай өттүнэн ПЦР диэн анализ оҥоһуллар буолбута, эрдэ буоллаан биһи хаанынан көрөр этибит инфекциялары. Таатта киин балыыһатыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи үлэ киһитэ бириэмийэ икки хаһаайына үлэлиир. Кинилэртэн биирдэстэрэ Александр Амосович Слепцов буолар. Сүүрбэччэ сыл улууска соҕотох анестезиолог-реаниматолог бырааһынан, 11 сыл балыыһа кылаабынай бырааһын эмтиир салааҕа солбуйааччынан үлэлиир. 2007 сыллаахха анал үөрэҕи ааһан, улууска бастакы эндоскопист-быраас идэтин баһылыыр. Икки тыһыынча сыллардаахха биһи бу куттах көрөрбүтүгэр фиброгастроскоп диэн биир эрэ аппарат баар этэ. Онно условия, конечно, үлэлииргэ ыарахаттардаата. Оттон билигин бу 2025 сыллаахха саҥа поликлиника киирбитин кэннэ федеральнай программанан биһиэхэ видеогастроскоп, видеоколоноскоп уонна видеобронхоскоп кэлбиттэрэ. Инньэ гынан көрөр условия быдан тубуста уонна диагноһы эрдэ көрөн билэн тураран ыарыһахтары наадалаах ыарыһахтары куоракка баран консультациялатар тубуста диэххэ наада. Тааттаҕа медицина оҥкула Саха сиригэр биир бастакынан түспүтэ. Ол курдук бастакы үрдүк үөрэхтээх быраастар Прокопий Сокольников, Дмитрий Филиппов, Михаил Григорьев, Петр Кулаковскай киин куораттарга медицина университеттарын бүтэрэн кэлэн үлэлээбиттэрэ. Тааттаттан доруобуйа харыстабылын бөдөҥ салайааччылара эмиэ тахсыбыттара. Ол курдук, доруобуйа харыстабылын наркомнарын Иван Винокуровы, Алексей Бояровы, Былатыан Ойуунускайы, Михаил Григорьевы киэн тутта ааттыыбыт. Улууска күн бүгүн медколледж филиала таһаарыылаахтык үлэлиир. Эмтиир эйгэ бары салаата дьон-сэргэ доруобуйатын туһугар күннэтэ түбүгүрэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.